Shvngbe svng pv̀mrà dèni pvlàcè nònggùn lushvlv́m gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 28 ciq kèní 34 ciq høq rølv́m íe. Gadaren yv́ng Yesuí cáng lù ngò we. Yesu nø kupa Gadaren rì rvgaq svng tuq ráì nìnø tvrà we hwáng taq tiq gǿ gø léshì màshvla høq mvhø̀ mvhøt wa we cángí dvrūkéò we vsvng vní gǿ nø lóngdø̀ng dvgv̀m móng kèní léshì ráì nø Yesu nvng vhømá mì. Wekvt cáng wegǿ ní vkiq lú ngì nø gvray angcè pè nà nøngmaq nà nvng pàcinglv́m v̄le ma rvtø̀ shini mvhøqò ke nøngmaq svng dvkilv́m èdì daqì ma wae. Angmaq yv́ng kèní kadv́ngte màrúm yv́ngø waq tiqré rvnùvm nø vl we. Cángrìí Yesu svng nøngmaq svng lùnglv́m ni í kèní nø waqré taq dvchøp dèzv́rshà wa røtshìe. Yesuí angmaq svng èlonøng vl bǿà kvt angmaq lúshìá mì nø waqrì taq dvchøpmá mì. Ku waqré nø dvngdv́r dvngdvng tìnúng svng dvgupshì nø tì taq vløp nø shìá mì. Wekvt waq roqò rì nø mvrìng svng vjerá mì nø bvná mì rì shvngbe nvng cángí dvrūkéò gǿní dang kadø dø íá mì tvrà dvsha ngòe. Wekvt mvrìng køp nø Yesu svng yv́ng nvng dì ráì. Ang svng angmaqí yv̀ng bǿà kvt angmaq rvgaq kèní ang lvlúshìvm dø kórshìe. Vkàngpè Yesu Kristu kaq shvngōshì nø mvkv́m we svng vdùng taq Vkàngpè Yesu kaq kv́m nø vwv́ngshì rì mvdv̀m taq Vkàngpè Yesuí dvshèr we jeju shvmv́na yà ngà we dang yv́ng lúnshìe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà.